Lefunga naimwthang khor bai khopjak Gamsa Kubra rwngnok ganani Manoj Debbarmani nokni tala rasuwi TR 06 C 6002 lomborni Pulsar bike khogwi twlangjakha sikok bodolrok bai. Kokthumni bwskango wngwi Manoj Debbarma sawi khnarikha bini bwsajwk Gamsa Kubra English medium rwngnogo rwngsrwngwi tongo, haini bagwi o amchaio borok tongo, phiya srang sal horo hinkhe bini bike khogwi twlangjakha sikokrok bai. Obono twi Lefunga naimwthang khoro kok silchamung tisa phano aswk saktharwi cherjakliya hinwi sakha. Je patimung patimani bahai khe nini bike rok khokjakha? Tini hor thanaio, iko o jaga o ani bike tonimani ta. Hingkhe ang daily no o jaga no tongo. Hingkhe o jaga tonmani no phung aimale bike se kwrwi kha. Hingkhe pura ani bike lock rijak. Tarpore ani o disc brake o bo lock rijak, handle o bo lock rijak. Hingkhe o tala bo link tala se. Abono bahai bo jani sachwi tlang thangkha. Hingkhe watwi bo kisa phai tongo, hingkhe nogo fan bo kisa khorang awas wngwi tongo, amo hai kha. Dam bwswkni jora rok wngno? Dam bwswkni jora? Abo to saimaliya, koita jora o khokka, tobe phung ai naimani le ani bike se kwrwi kha. Tala rok, iko rod rok, tala rama rok, iko rod rok, bokhokma rok, abo hai rok mankha ta. Mane phataro tonmani? Phataro tonmani ta. Phataro tonmani obo hai khe khokka ta na? Hingkhe tini ang logi logi no phungo jokhon te bike kwma kha. Hingkhe ang omo to Bhagwan Thakur Para, omo under Gamsa Kabra BC bai khopjak ta. Hingkhe ang to rent house o se tongo. Hingkhe oro ang logi logi no chini o jagani chairman song no soho khlai ang Lefunga PS, omo Lefunga PS nang khlai aro thangkha. Hingkhe Lefunga PS o 6ta o thangkha. Hingkhe borok sao 10ta o phaidi hinwi. Hingkhe 10ta o officer kwrwi, 10ta o phaidi sakha, chwng 10ta o thanglaikha. Hingkhe 10ta o thanglaimani ang GT entry khainani bagwi ang application apply khaikha. Hingkhe aro OC to kwrwi meeting o hinwi sao. Hingkhe second OC tongo hinwi sao. Hingkhe no bono ang GT entry ni bagwi application khaikha. Aphuru bo je sao nini kagoj potro tam tam tong. Hingkhe ani kagoj potro to ang je tongmani registration ano original tongo. Tax token rok tongo. Hingkhe aphuru ang bono phunukha. Hingkhe rikha. Hingkhe bo sao je nini bike paimani o je kagoj, puila bike paimani kagoj amount, abo ridi hinwi sao. Hingkhe abo to chwng logi twi tongya bwle, ang to oro rent si tongo, ani nok to ayang twi number o si. Hingkhe ba abo rimaliya. Hingkhe tei sabik abo nini u obo installment namani clearance certificate ridi hinwi sano bo. Hingkhe clearance certificate ano oro kwrwi, nogo se tonijak. Hingkhe ang clearance certificate nogo sani yakwi bono rikha. Do, hingkhe abo risako. Hingkhe la sajako bo bike paiphuru to duita chabi mano, duita chabi ridi hinwi sao ano. Hingkhe ang to jekunu borok to ekta bike to duita chabi toniya. Single chabi tonnai bwle. Hingkhe ang single chabi ri rikha. Hingkhe bo single chabi rimani bagwi bo accept se khaiya. Ta duita chabi no nangnai phu. Hai khe bo applicant je accept khaiya. Hingkhe ani bike kwmama se tabuk around 12 ghonta hai kai tongo. Tabuk bo se kunu borok action chinaya. Hingkhe kunu mote salaiwi kaisa kagoj kai phikha, kintu bo ano kunu receive copy bo rohoya, GT entry khaimani. Mane abo ulo si mannai hinwi sao. Emne sabo ro receive khaikha? Abo to iko PS ni ta khoroksa chini borok bwrwi tongo, tei khoroksa abo somona duita star second OC hin khna ta. Nini mung? Ani bumung khe Manoj Debbarma. Manoj Debbarma. Hingkhe ang obono bo amchaini? Ang khe to Telamura. Telamura ni. Telamura. Oro cherai pori. Oro cherai pori tongo. Hingkhe abono ang sana muchungkha omo hai se. Bo er pore hingkhe ani bike ni aro thangkhe insurance check khaikha. Do. Hingkhe insurance check khaina tongmo insurance company borok se check khainai. Ang to ani bike kwmakha, ani original registration tongo. Ang original registration no phunukha. Aro bo nini obo tei kaisa chabi kwrwi hinwi nang gosiya. Hingkhe ang sabno tabuk sabni bwkhak twi mansinai. Ang to ani bike ang jeske phano mana muchung le, ba mana muchung le. Amo hai ta.